la maljolna donna hi dingin, loupina chawihoina hung pe in, ka paothamna ka ei sompeh in tin, ka Lalpau hoitah Jesu minin ka hung don ahi. Amen. Tang lo, aman hiche phat chu eineipeh tah jal in ama chung kipa thu ka phong un ahi. Labung Blessed Team CCCL. ga um a. Ol ol in, ahilou le. Athem them ti le, lung lung u pi ni dim vang vang u, kipa um e. Ahin, program tuni ti tahsa bang u chun, road hilou leng le, amun ong lou thei dinga, Pathen in damna eipeh jeh in, avel in Pathen kiang kipa thu kaga gen in lang, pao khom dinga hung uva, program chu, tuni tarik 20 hi, i gotu khat chu, anngol paochapna um ding, anngol taona um ding ti hi. Ahile, ahun asot, achom ding pa hin, ding apoi tin. I paochap ding pao chun, ding asot. Kipumkhatna hi, i thupi u hi. Program chu ka vena ahile, kei bana taona lamkai kipa chu ka thanom lheh jengin, taona topic khu kei seinom chi ho ahin, hijongle, kei bana pan ahin lah ahin, kei thupi chu, tunia i thupi diu hi kipumkhatna hi. son le ka ven, tuni teng a ei tha tham lou, sun le jan a ei vengtu Pa Pathen, nang. iboi diu ahi jeh chu. Hichu Pathen lenggam natong ding te chu koi ham? Koite chun Pathen lenggam natong ding ham? Jong chu sei kit ngai ngai. Ahile, Bible chang a download masa utin, sap ni gei tau utin. Hiche a symbol pa ve leu hen. Khutbu mi a ham, mi gup ham, mi li na. Mi li hin akhut ve leu chun khatcha colour kibang pon. Ahivang a thu hui tham tile Bible hi. Hichun avetsah chun, ajat chom cheh hilou leu hen. Na, ahilou le, tahsan neocha cha kikhel a doctrine ahilou le, ipi ham tahsan neocha cha kikhel lou le, tunia hi, hiche Bible thu. Tunia koimacha Bible tilou adang chu mi tahsan um pon, Bible hi thu soh kei lou hi. Hia chu tunia joint fellowship, joint prayer fellowship ibol hi. Phatah in gel tin, tunia thupi ngai lou phatah in. kitou dan a, kitou thim man hi le jeng in gen kipat lam lou um e. Ahinla i hinkho te ho kitup kei chai chai thei ta jal un, Achungnung Pa Pathen kithangvah e. Amun houbung te dinga hi tuni sei ding behseh chu kahepoi, kahin sei kit a, kapa ni kipa thu sei ka um kit e. Laiya, phatchaina kipa thu seina kasei sungin, neo khat sung ding umin. Hilaiya hin, lekha chunga kitina chu na a le LSCLP akiti, amana chu HPM akiti, hiche HPM hilou le HPB ti jo. Ka taona hung lolhing ta e, sangpi u ka Pau.